Si aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si non abangke nelitum parnisi het jong nelitum West Karbi Anglong mate East Karbi Anglong labangso Karbi language teacher election padoponlo. Si labangso election mate Karbi language teacher president secretary mate kopine latum a-union body election dolo. Si kehai mate nelitum lo. Kehai Dhonsing Bey pu. Si alangli abangke president arpu si hailo. Si non abangke nelitum alangliphan karcho damsi kedamsi. Si neli along kedunji. Okay. Vangdet chelang asapso chingthang lang ma. Halaphan hong lang. Halaphan kanghong. Hala nang-elo putangte nelitum dampo. Yo, nehai vanglo last night tadi ya. Ada orang ya bini ya. Orang, tini ke, jong, West Karbi Anglong mane, kita all Karbi Anglong, itum language teacher, election ahut haidun abang. Alongsi non nelitum abang humri dampo. Nelitum pu Ruka Vlogs pen lapen neli Thaini nelitum dam pensi alangliphan karcho damji aphansi nelitum chesik pon. Tangte damnang ma? Dah, damnang. Aduh, menang dulu deh. Finally nelitum punu hem nanglelo. Kumai te, mai te nangdun. Ha? Nala do. Thangthe. Sonlo ini ke. Kevang sam tilo. Pulo non ke, mane apot non ne thek thulo mati di. Mane non kevang te non mahung haklo mo hop ane hun mila ne di. Sam thu ke pai velo kangsam tharun telo. Non dang, kono ne dam pulang situ, nama pulang sing hong chet. Chak. Si, laba Karbi language teacher president aphan nanglitum jongsi chetong-ik putangte, mate kachini kangtung pulote, dak Karbi Rongsopi, West Karbi Anglong ansi dolo, Kolonga Karbi Rongsopi pu ladak si dolo. Punu mate sa thanda chetong-ik putangte. Si don marli atum, non abangke nelitum ahem mate ne dak kehai ahem si nanglelo, je pu, pulo sir ke. Si non abangke nelitum along nangchetongdun, dun thulang, Jengkha KCS along pen maiphu lo. Kardom. Lasi kadokave Rukas Vlogs kelang korte ingjir atum an pusitame, nanglitum aphan aphrangsi itum ning kangsam mate adap kimi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini itum dak non het jonglo, niphai hini, labangso chiklo niphai hini itum dak All Karbi Anglong along, Karbi Anglong babun. Language teacher atum si election mate alik pu do. Lasi halabangso alik along chepatidun, maiphu kehaidun abangphu ahem si nelitum along alangli lo. Lasi non alangliphan nelitum thang tim yong mede pusitame nelitum alangliphan kapanongpi isi share ahon jeng pen kethak, man peng pen ibi aphan nelitum chesik-iklo. Lasi ilitum alangliphan Karbi apoho alangliphan panongpi do. Lasi Ruka Vlogs alangliphan pipajir ponji aphansi choningri-iklo. Choro lo, sir. Eson sonni, mate ne punu lo, mate pu sir lo, lasi alangliphan jumesen jumesen pen itum aphan labangso Karbi language teacher mate language teacher ilitum ko-an ma, alangliphansi non abangke ilitum ka-select lo mate elect lo. Union body along sitame pu akai si non abangke president si kangnilo. Si alangliphan arjupon nang, koson lo sir, ini ke labangso akilik along mephun me-et pensi chunponlo ke di. Choro lo, alangtum arjupo, lasi labangso akilik along ke mesen pensi nephan ongdung ahut pensi nephan aphai ponlo, sel kadokave aphan sitame itum lang Karbi Anglong than mang pu bangpi duk kedo-an aphan sitame neli ahin pen ning aklong pen suri suri akardom alangtum aphan si pajirlo lapen kevang jelang ni sitame ansi keklem kedam kebi aphansi kadokave sitame ahirjume nangpidunpo pensi ning thesi neli tame lapu-ansi thanthi tolo, kardom. Lasi alangliphan ansose nelitum ahin pen sitame arnam ahirjume nangpidunlo, ansose itum Karbi Anglong, ilitum alam mate lam aki kapachan itum lo, lasi alangliphan sitame itum suri suri arnam ahirjume hang pensi nelitum labangso video abang la-ansi tong pon pon. I love you.